Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para muslimin muslimat, sesepo seanum, kong langkong para kiai, guru ngaji, para asatidz, tokoh-tokoh masyarakat, tak ketinggalan deka kru dari Handayani Rekod yang ikut berpartisipasi di dalam pengajian. Sedek kasatejana peten kaula amul jeeki. Alhamdulillah wa syukurulillah. Nireng ya torana langkong timin kita bersama-sama lebet ate ben pangkelien nyampungaki abe dak ka Allah Subhanahu wa taala. Kala ben ngaturaki poci pangalem syukur atas sateja nikmat rahmat epon Allah. Saya tak bu ambu paringaki dekat kita, bahkan tak mampu kita mitong kong langkong sampai saat malam mangkin. Alhamdulillah mun tak kalero ampun masuk tanggal 20 bulan Syakban 1432 Hijriah. Mangkin bulan Syakban ya ada bulan Recep sepakal datang bulan Ramadan. Syakban ni ka bulan na Allah, bulan na Rasulullah. Recep bulan na Kanjeng Nabi, bulan haram. Bulan haram ni kampak teloan apolong, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram apolong. Setong alain bulan Recep bulan na Allah. Kenceren amal istimewa etekel petong polo. Syakban tang bulan kenceren amal etekel petong atos. Tetimun maca salawat bulan mangken kenceren petong atos. Ramadan bulan datang umat kenceren amal etekel 1000. Teti membaca salawat bulan Ramadan kenceren etekel 1000. Bulan Ramadan mun apuasa kenceren puasa tanda ring uning. Kullu amalibni Adam lahu illa sauma fa innahu li wa ana adzibih. Satu je amal manusia manfaat ikala abek natibi. Cuma puasa ikala singkok. Singkok sepakal males. Polana puasa nikah sepata Gusti Allah tak asarin, tak ada tak nginum, kaula berajunan terus ma'a ka Allah. Se tak ada tak ada kia. Se tak nginum cuken. Se tak asarin atangi mabanyak darusan maca Al-Qur'an. Nikah para ajunan. Milana Kanjeng Nabi aparing doa. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, paringi abdina berkata bulan Recep, bukat berkata bulan Syakban, pada pak umur deka bulan Ramadan. Anapa perlu na depak ke Ramadan? Niat puasa. Serase bunga Athena. Kala benda tengah Ramadan, Allah ngaram maki, ekelo apoi nara. Bunga polana puasa. Mak bunga ring puasa lapar, pelkak. Polana tusa pekan esapora sareng Gusti Allah. Man soma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambih. Siapa orang si puasa bulan Ramadan karena iman dek ke Allah, cek puasa dirapakon parentana Allah, wahtisaban ikhlas nyari ridho na Allah, nyari perhitungan na Allah, maka tusa sekada esapora sareng Gusti Allah. Saya rasa tak bunga atau leh. Coba deki ada lus, tak kira apa ada. Deki apatrol, tak kira apa ada. Deki atarawih, tak kira apa ada. Bila Ramadan apatrol pas senang.
Mak pesen dengan apa? Cak epon kanjeng Nabi, idza jaa Ramadan futihat abwaabul jannah. Bila datang bulan Ramadan, labeng swarga buka sareng Gusti Allah. Beda angin dari swarga, nyamana mathirah. Swarga beda labeng gelidik, nyamana rayyan pagi orang siap puasa lebet gelidik dika. Siap puasa lebet pintu rayyan. Beda angin masirah, panas, pelka, lapar, ati celep. Beda masirah dari swarga. Wa ghulliqat abwabun niran. Labengan neraka tutup. Siksa kubur prei. Malaikat mungkar nakir cuti sabulan. Tetin bering mati prei. Bila telasan songkak jaga. Si mati bila enar ya. Kita nyaki. Pas setan-setan etalee. Aduh abuk teongku. Cek setan etalee. Buktena. Tangkeset tong kasapolo. Musallana. Masjid tak kabuok katanya. Masya Allah setan etalee. Tangker sabelas kadu polo, tengku pole, maju sapana kari saparo. Pola nata dek kuring ngata payah. Adek balik kanan si tarawi pon, nyari si bude kalpon na. Salekor katelo polo congok kari imam maju runggut katibion. Adek perneka DS pon, atau gulorong nih kak. Becak na setan italee, aura maambu tarawi, mata ada urus tak puasa malah. Jura benih setan jong, napa? Nyitan rojong. Setan nata ada senyitan banyak. Setan beda dua minal jinnati setan sialos wanas ben setan singakan bakso. Setan sialos mun ebecai a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Buru takok polana panas. Mun setan singakan bakso bocah a'udzubillah maca Fatihah. Apal kiam kok jana. Setan sialos ebecai ayat kursi buru takok panas. Tapi mun setan sing akan soto baca ayat kursi ngalak kursi pegang lagi. Teti salen lagi tadi musuh si anyama setan bede pole musuh si anyama hawa nafsu. Hawa nafsu ni kamusona cekak mun setan bisa nyingla nafsu na pakun ni kaya. Berem macarana merangi nafsu. Anika nafsu kase ampu bucian kata tangkei. Bode tatangkeuna kelar beli sepeda engkol sakit tabuk. Bode tatangkeuna kelar beli sepeda motor mati sasebok. Bode tatangkeuna kelar beli mobil ngeblak mati sakale. Bani kapan kayak sentimeternya mana? Milana tore tunya cek ngabes kasih tengki, ngabes kasih mabo mali asokor. Mun agama ngabes kasih tengki tabung ulama mali tetip penalaran narohani asampung dek ka Gusti Allah. Sendik mobil cek ngabes kasih pesawat balik kak palengan. Ngabes kasih sepeda motor. Alhamdulillah mobil buat coba tak pakai masuk angin tak kau cenan. Arwah sepeda motor alhamdulillah tegak masuk angin tahan pukulan. Arwah sepeda engkol, sepeda engkol alhamdulillah tegak ngontel tapi jantung sehat. Agunjing bentang bini bila kurang santai itu botek boleh jelake. Kurang santai gericok botek boleh dapat kang DS kalenger lagi nawar ajunan. Ciring tak gelar lagi ngapain ya. Itu pengrua ajalan soko. Si acilan soko, alhamdulillah engkau di kendaraan numpak sandal kau udah kata empon. Arwah 3 tahun lah empon lah. Si empon, alhamdulillah teka empon nyaman eber. Arwah bude pengajian ibri cecen nyaman kia. Arwah mati keluar lah. Teting abis kasih maba banyak syukur ada ke Allah. Mun agama ben akhirat ngabes kasih tengki. Tabung para ulama, tabung para kiai, tabung wali-wali na Allah. Ki Hasan Sepo, tabung Ki As'ad, tabung Ki Samsul, tabung Ki Sufyan, tabung sera kiai ki setengki. Male teti sampungan na ate rohani dek ka Gusti Allah. Nika nafsu. Berem cara na merangi nafsu, deureun si halal tak deur, inuman si halal tak yenum, bini tibi halal mari ekabin ta oleh polongi mun siangna. Lemalem uli mirayuna. Mun kelar nyeke dari si halal, mantur kelara nyeke dari si haram. Deureun halal tak deur siangna terlatih dengan yang halal tak ngakan arwah haram tak nabrak kasih haram. Inuman halal tak yenum sabulan terlatih dari yang halal arwah mabuan haram tak nabrak kasih mabuk. Bini tibi halal tak polongi mari ekabin. Pun beta kasih halal aura bini na oreng ndik na tatangke tak nabrak kan dik na oreng makin banyak tabrakan bulannya mun lambo panci banyak jalan berlubang-lubang atrak nabrak sedan
Makin yaspal, tak pelik lubang berjalan-jalan. Orang nabrak orang. Pelajar nabrak kancana. Pemuda nabrak pemudi. Remaja nabrak remaji. Tak ketinggalan, yang tua nabrak yang tui. Montrak nabrak sedan perut kadelem. Mun orang nabrak orang penul galuar. Berempamulan kan ya kawan. Mantri pareng rasa selamat lagi. Lemilana rukun Islam saya oleh tinggal salat puasa. Makin peringatan salat Isra Mi'raj puasa tak oleh tinggal. Mun zakat oleh tak zakat. Mun miskin apa ada kata salber. Rok-rok na salber ya bagi ya. Haji tak usah. Haji mun tak kelar. Saking Baitullah anyuun ka kanjing Nabi. Abdi nanyuk na teluan kanjing Nabi lain na kala ajunan. Nomor setong abdi na abela aduk ka orang saya pernah atawab. A umrah, a haji, saya pernah aling-ling Baitullah, paki bekal ebela ben Ka'bah. Nomor dua, abdina bekal abela dek kau orang saya kabeka, majar pun lunas, saminggu mengkata, tewas orang mate, niata pun depak, niatul mukmin khairum min amalihi, niata orang si iman lebih bagus etempeng amalah. Nomor telok, abdina abela ada kau orang seantara ka Baitullah, keng tadi pese kabeka, keng Baitullah na ya depi saben are. Berjamaah salat subuh. Mon orang berjamaah salat subuh kencerena petolekor oleh bonus pada na tahajud samalam. Mon berjamaah salat isya ani kapet tolekor derajat oleh bonus pada na tahajud setengah malam. Milana cepon ulama salat berjamaah ranking pertama berjamaah na salat subuh. Petolekor derajat pada na tahajud sama. Mun mare subuh andi wudu. Pas bila ngumber are salat sunat duha otaba salat isyraq nikah kencerena pada na haji ben umrah seekabul sareng Allah. Tak kelar ka Mekah keng subuh na benter mari subuh pakun andi wudu tak seni tak tedung tak nekani hajat andi wudu bila ngumber are pas salat sunat 2 rakaat pada na haji ben umrah seekabul sareng Allah. Milana orang mun sekut ngadep kiblat mustaqbilal kiblati ebela sareng Baitullah. Salat ben puasa tok le tinggal. Mun parentana Allah oleh taberi, oleh taber lain ben larangan. Mun larangan Allah tak ning taber. Ngabes aurat tak orang. Haram tak haram. Bodering avoli bebini iya bos pokanga haram tak haram. Haram. Kan makin banyak ring bebini bukan aurat. Sebobo bupati yang tasik wilda. Sebobo buka paha tinggi-tinggi. Si atas sekitar wilayah dada. Cak nasi ustad ya bestusa tak ya bes rezeki. Ya bes kia keng lak melak petek. Pada apa itu sana gora. Dekik mun saparo kia itu sana. Pada apa mancelak mun saparo pada. Tak kening taber mun masalah larangan. Eki dekik tina saparo kia. Sambil tak cocok bentu sana. Saya bos sila ker celeng barajunan. Mun bos mulus pendengarnya nah. Kenika sila ker celeng. Tak cocok bentu sana lagi. Tapi mun parenta oleh taber. Salat oleh taber. Tak bisa mancing taber toju. Tak bisa toju taber asarin mireng. Tak bisa mireng taber akentang main mata patengki siaka. Main mata. Tak kelar socana pun mesti malolo taber ngakui ate. Tak bisa ate nak taber boleh pekol pejeng ngaki. Tak kelar pejeng tibi pun. Puasa oleh taber, mun sake oleh tak puasa. Mun datang bulan oleh tak puasa. Tapi mun sehat oleh wajib puasa. Se wajib puasa ring Islam, orang se dibesa baling, orang se beres akanlah, orang se kuat puasa. Tetimun ring hila tak oleh puasa. Tak sah. Tetimun ring tak puasa anggap ring hila kan ya. Orang hila kan tak puasa. Bak na Islam iya mah tak puasa. Tak pati beres dah. Hilanya mana kan dia. Ani ka parajun. Mun ring beres wajib puasa. Kau udah sekut bila puasaan. Itu beri Sabtuan ning kumano wah banyak ring tak puasa. Ada ring beres apa ring hila jangan kau ulah. Mun ring Islam wajib puasa, beres akan lah wajib puasa, dibasa wajib puasa, mun nak kanak tak wajib, mun puasa. Kenjeren ne beki karing tuana. Orang sekelar puasa. Mun tak kuat puasa, oleh tak puasa tapi majar fidyah saare samut 6 on saparapat.
Muslimat mun di otang Ramadan silambe serai mangkin. Cok sampai telat masuk ke puasa pole nyerah mari telasan. Tinte saare samut 6 on setengah. Mun duare dumut 1 kilo 2 on setengah. Mun teluare telomut 1 kilo 9 on saparapat. Mun 10 are amut-mut 10 mut 6 kilo saparapat. Serai bu mun di otang biasa nasi anum-anum sing ude endi tamui. Tamui ya bulan, benih bulan atas bulan bebe. Datang bulan lah. Teti mun puasa nikah oleh dispensasi, mun entar ajalan oleh tak puasa. Saking mun kelar lebih bagus tak usah kalah dispensasina. Kutu puasa. Mun salat, mun entar ajalan jauh dispensasina kalah. Kosar jamak seduhur 4 rakaat patut tidur rakaat. Si asar isya patut tidur rakaat. Duhur asar ijama, maghrib isya ijama. Kutu kalah nikah dispensasina. Mun puasa teka oleh dispensasi, mun kelar sebagus tak usah kalah dispensasina. Anapa polana atingker puasa saare tak kening gentee setahun. Nikah para junan. Salat makin memperingati Isra Mi'raj. Nikah namanya mukjizat. Karena perjalanan Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha, lebot langit nomor setong 2 3 4 5 6 petok raf mustawan Sidratil Muntaha sampai jun ajunan sareng Gusti Allah. Jadi Rasulullah esabu tempat yang paling mulia Sidratil Muntaha kaangkui apang tidak ke Allah. Sabuna berangkat esok ke lu dadana bersih engang ku zam-zam 3 kali pailang penyakit rohanina tengkina tak ada sombong tak ada melana pembangunan jiwa sangat penting. Engkina hutan Indonesia ini kan pendidikan jiwa yang penting. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Makin ten jiwa nata bangun hotel 8 mapan akhirnya rosak. Rasulullah pasampunga dek ka Gusti Allah. Padahal waktu nikah Kanjeng Nabi andik musibah. Tinggal sete rajina si anyama Sayyidatina Khadijah tahun lepak poloare macudi dan sete juga si anyama Abu To nikah 2 pembela Rasulullah. Makin Kanjeng Nabi tadi si Abela orang kafir si asal latako todus ke Abu Talib makin pun bengal dolim rongaro Rasulullah sampai Kanjeng Nabi hina Rasulullah nikah di ben pengikut-pengikutnya hina banyak sepate nikah si anyama Yasar Ummu Yasar itu tuh nikah itu tuh sampai mati Yasar mati syahid. Tapi Rasulullah sanajan edolimi ni Mekah Rasulullah ta'ala ben Rasulullah tak perang. Anapa Rasulullah mata alaban? Anapa Rasulullah mata perang? Napa takok? Tak takok. Bodoh Sayyidina Umar mun perang tak kabetir. Anapa mata perang Rasulullah? Seandainya Rasulullah alaban pas perang nengi Mekah, maka oleh ahli sejarah Rasulullah akan dicap sebagai teroris. Yang kina bener. Maka Rasulullah ajarannya bukan ajaran teroris. Pada apa nikah? Nikah bila nang TV gua. Si nama Serah gua, alik na Imam Samudra gua. Wah, jihad fi sabilillah. Meletuk bom. Orang goblok. Orang tolol orang. Islam tidak mengajarkan bunuh diri. Bunuh diri ke ajaran Jepang gua Cibaku. Gua. Rasulullah tidak pernah mengajarkan bom bunuh diri. Bunuh diri nurut Jepang. Jepang numpak kapal, pasti paletuk ning cerobong kapal laut musuh ancur kapi. Rasulullah bukan begitu caranya. Nikah Rasulullah tidak mengajarkan teroris. Makanya di Mekah walaupun dihina Rasulullah sahabat tepakun pindah ke Habasyah. Disak berderaja. Nyamana Nigos Najasi. Agama mana Kristen. Kristen beda 2 waktu nikah. Beda Yakobin, beda Nasturi. Nikah Kristen ahlul kitab. Sepakun ngakue apa ngiran dek ke Allah. Nabi Isa utusan Gusti Allah. Tak iaku sebagai anak apa ngiran. Utusan. Nabi Isa ke utusan Allah. Punya lahir tadi pakna enger. Cak dari Yahudi anak zina. Siti Maryam berleburan ben Nabi Zakaria. Cak dari Kristen enjak benih anak zina. Anak-anak Allah. Hari kena pacaran ben pangeran. Muncak dari Islam. Atanya kakak Nabi katina apa Muhammad Nabi Isa ma enger nikah. Cak dari Yahudi anak zina. Cak dari Kristen anak pangeran. Pas Allah jawab, inna mathala Isa indallah kama thali Adam. Isa muku Allah pada Nabi Adam. Berma Nabi Adam khalaqahu min turabin
Thumma qala lahu kun fayakun. Allah ke Nabi Adam dari tanah, pas ada bukun tetia buatna. Teti Nabi Adam, saya rapakna. Tak ada. Saya rambukna, tandimbuk. Mak bisa. Allah Maha Kuasa. Ibu Hawa tak ada embukna. Tulang rusuk Nabi Adam saya kacir kala. Milana karena tulang rusuk saya kacir, pun aku mantan dan bilik boleh kacir. Polana tulang rusuk saya kacir. Mun bade kumantan bade kangen, kumantan tak beres suara junan. Bade kacir bu bini nikah. Nomor telok Nabi Isa tak ada pakna. Nikah pada tak ada pakna, tak ada embukna Nabi Adam, saya tak ada ibu Hawa, saya tak ada pakna. Serah Nabi Isa. Kau le pancingan salena teloan di pak benbuk. Kaya mun bodo ngandung tak ada lakena niku Siti Maryam sare mamakna ora junan. Mesti bodo mamak gelap ke nikah. Engkina butan. Nikah termasuk kebesaran epon Gusti Allah. Milana kanjeng Nabi Pak Isra Mi'ratna patujuana linuriyahu min ayatina. Karena kanjeng Nabi sosa tinggal sete ben rajina, tinggal sete ben majadina. Mangken tade sebela kanjeng Nabi cuma perak Gusti Allah ilaikal mustaka de keajunan abdina mengadu. Wa antal musta'an cuma ajunan saya bisa pintai tolong, tak minta tolong ka manusia. Ayo pindahkan najasi. Kanjeng Nabi pindahkah Taif. Taib bode taretan siapa long nyuso mik kening pintai tolong ternyata duk kata Taib benik sambut karaben marhaban ya Nabi salam alaika kentu reboto Rasulullah sampai patuna akili doro malaikat Jibril tak tega malaikat nangalikan jin Nabi torenakan jin Nabi ini kaula napa malaikat beto senik kene ka gunung senik kene yang ka akan jin Nabi kia kan malaikat pengkala kini akan cerak karing kapel gula teti sangku nang di piring kapel tak repot mun ulama gunung pun sok lagi pangeran on cepegi kacena kaubus pon berajunan makin kan banyak pangeran pon demo tsunami untuk membini tsunami lo banjir aja na lo mun tsunami lo anna na pole sunadin temurana kakak gunung ngayong ke ibenaing dia tsunami kan bebini kan mun tsunami bukan lalaki sunadin mbana berajunan mbana banjir ya tak repot ka pangeran le cuma kan Nabi hanya on ka Allah Ta'ala Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun ya Allah paringi hidayat umat abdina karena tak oning ce Islam nika bener milana Isra Mi'raj nika peristiwa yang luar biasa nyamana mukjizat dari Mekah ke Palestina nika 1500 kilo menumpak onta sabulan entar Paleman PP sabulan entar setengah bulan mulainya setengah bulan Rasulullah sama alam lailan lambek Apollo ke-11 kalau kia sekolah kelas telok lambek anika tahun sabitek sanga caipon entar kabulan entar pak hari pak malam mulainya telu hari telu malam padahal dari bumi kabulan ini kacaunya cuma 150.000 kilometer Rasulullah libut langit pempetok raf-rafus tahun sidratil muntaha langit nomor setong Allah ada bu inna zayyana sama ad-dunya bizinatinil kawakib sengko abri perhiasan langit si paling mabo jadi kalaben bintang-bintang setera cakna ilmu astronomi ilmu falak bintang ni kabade sangai are Venus Merkurius Mars Uranus Neptunus Saturnus Jupiter Pluto are ini karajona 100 kali bumi mak kene jauh dari bumi anapa panas sehari ini kali 5 juta derajat Celcius panas luarnya 6.000 derajat saya kirim ke jeru telopolo nih ser Allah kirim jeru untung telopolo mendapat sabitek banyak lima tegre warajunan kina hunter karena panas ini kabeles Allah jauh are sana pa kilo jauh na are ka bumi 140 juta 500.000 kilometer mun tak percaya okor tibi ini jauh na are ka bumi bodoh pole bintang Pluto dari bumi ini kacaunya 5.000 belum ngatos petong polo juta kilometer. Mun numpak pesawat kasak ini ke 400 tahun puluh depak. Betapa maha luasnya alam ciptaan Allah, betapa maha besarnya Allah yang menciptakan alam. Kita ngucap Allahu Akbar, kenik manusia. Bintang Pluto pada nadeker, bumi mun dia mas diri bintang pada na tepung menitangale. Manusia, aduh dari nana. Makanya si bung masombong manusia. Oh tekok jadi udah. Nek kene bung masombong. Jema raja, mun jema raja takaburnya mana? Cereng kene jema raja kepada pungpungan. Pungpungan aslinya kan kene. Jema raja serop, bila serop kembung. Bila cocok plus kelpes temu. Temu kepak wah.
Ingat susuna nyai ya. Ya, hari ya si Jema Raja. Kel peskepak. Kerok. Anika. Reng Jema Raja takaburnya mana kau. Milana kita ibadah, pakun tawaduk dek ka Gusti Allah, merasa kecil di hadapan Allah. Sera orang searoma sakeni di hadapan Allah, dimuliakan oleh Allah. Kira punten. Ulama-ulama pamulja sareng Allah karena merasa hina di hadapan Allah. Rasulullah merasa kecil di hadapan Allah. Milana Allah adabu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra. Maha suci Allah adzat yang telah memperjalankan di waktu malam. Kanjeng Nabi tak ajalan tibi, tapi jalan sareng Gusti Allah. Mun ajalan tibi ni ka bahasa Arab pasara yasri sirayatan ajalan malam. Kaula ajalan malam nika. Mun ajalan tibi ajalan soko. Mun numpak mobil jalan bermobil numpak mobil. Mun jalan asra. Asra nika kalimat transitif. Cakna bahasa Arab fi'il muta'addi. Beda fa'il, beda fi'il, beda maf'ul. Beda subjek, beda predikat, beda objek. Subjeknya allazi Allah, predikatnya asra memperjalankan, objeknya bi abdihi. Allah tak nyebut bi Muhammadin, bi abdihi. Tak ada pangkat si paling tinggi muku Allah, lain na pangkat ngabdi ngabula dek ke Allah. Abdun. Pas pengertian abdun apa abdun? Abdun nikah muncakna ahlus sunnah wal jamaah. Orang ngabdi kau tu rohani jasmani. Engkina punten. Pak polisi datang ke kantor sebenarnya. Tentara datang ke markas sebenarnya. Engkina punten. Pegawai datang ke kantor. Mungkin banyak orang tar ke kantor norok kebatinan. Orangnya Athena beri kantor, kantornya beri yate. Orang yang melekok romana. Napa ibu ajar pun pemerintah kira-kira? Tak kira bejer. Nih kabi abdi milana cak nahlu sunnah. Rasulullah Isra Mi'raj rohani jasmani. Karena bade paham rasional nikahnya mana Mu'tazilah. Rasulullah Isra Mi'raj rohani jasmani na bade Mekah. Rasulullah Isra rohani jasmani, Mi'raj rohani jasmani na bade Madinah. Mun cak nahlu sunnah wal jamaah, mun bade orang ajalan malam, tadak betul na rohani malolo kini ku beni orang nyamana coba. Alias gondoruo. Mun bade orang ajalan malam dek nyabana mayit. Rasulullah Allah tak ada bubijat sadihi biruhihi tapi bi abdihi milana abdun rohani jasmani. Sarika juga orang nyembah ke Allah rohani jasmani. Karena makin bodoh nyembah ke pangeran tak usah jasmani rohani malolo. Masjid berde ate berde masjid orang yang malekok. Nyamana salat batin. Uduk batin ngalak coba cilana sabek deuna. Mun akemi kela nak kela batin seletek konjokna. Tak usah kela. Batin-batin barseko ya. Muntar kampel cucu kemi, cek pas panu ceriak cem. Bodoh cucu kemi, aku luak supir, atuar curi cam, masuk asal ber boleh. Akela. Muntar muaing, beto. Muslimat, beta. Boleh babe boy. Mun akemi tak boleh tukar kiblat, tak boleh mungkor dari kiblat. Cek akemi le jalan na orang, bila kering tak pati nyaman anginnya. Cak kemin nengi buton buan se abua kan bade paula se kemi elam buat rangirangan. Cak kemi lobeng-lobeng ngakeben tekak lobeng ngabilis cak kemi. Takut pada bilis apestaan pada dina. Mun pas pada denggan ni kemi kan bade komentar bilis cirpen ya. Aduh harapan kok dia mai kemi. Engki mun bilis tepak ka ular. Pas keluar siapa kemi dah. Masih colpek kedingan ingat tak bere. Tepak malam telasan dokter mulai kakapi si bade perak bidan. Entar kangika, ana apa pak nika berebu, mata kerbore, kekek olar gila, bu mata kekek olar, akan meni lobeng lopot gila nih, repot si bidan na, tina takut mate, suntik takut odi ora junan, kan main mau kabidan ini ya, cabatin batin, teti orang asalat ngangkui syariat, ngangkui tarekat, ngangkui hakikat, syariat parau, tarekat tase, hakikat pancer ben mutiara, si saria gera, mutiara. Kapodaya, iya numpak parau ya. Enten ala nguya, ambok patene tengah tase. Sila numpak parau tase lem parau na ko. Parau na palibut kalput njak libut jeru karena hafal jornya mana. Oh parauan, parau numpak becak. Hakikata pancer nyarian apa? Nyarian mutiara. Pancer apa lo dojo? Sari mutiara, laut yang paling dalam. Katemun ka mutiara.
mak repat ben hakikat kenal dek ka Gusti Allah. Mun idarat napa kendaraan syariat mobil, tarekata lorong, hakikata tujuan. Kau lah numpak mobil, lebet lorong tujuan pengajian di jeru. Mobil lah nyaman, lorong nga aspal, lekas dia pak. Saparapa jam dia pak. Mobil lah mapan, lorong nga makadam. Cok lah kalau dalam motor dah lagi. Lorong cek pa makadam, ate cek pa makadam. Ate makadam cek pa tengki, cek pa sombong, cek pa riak, cek pa takabur. Ate pa lenyi, pa lonyo, pa mulos. Mun aspalan lenyi, mulos kan lekas dia pak kan ni. Amal lekas dia pak ka pangeran. Lorong nga mapan, mobil lagu muguun, amput sotok. Tak dapat kia mutan. Mobil lah mapan, lorong nga mapan, lekas dia pak, dema pengajian, di mah jeru. Yang kina mutan. Nikah syariat Islam, rukun Islam lema. Napa syahadat sasis? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Mobil berde sasis sah. Dua salat, dua sasis cek sampai apesa. Milana salat dia nyampung Allah ben Rasulullah. Allah ben Rasulullah cek sampai ape. Orang asalat karena Allah ngiring Rasulullah. Sallu kama raaitumuni usalli. Apuasa karena Allah ngiring Rasulullah. Apuasa abad namun nangali bulan adalah sabila nangali bulan. Azakat karena Allah ngiring Rasulullah. Zakat petra, zakat emal. Haji karena Allah ngiring Rasulullah. Entar ke Mekah. Makin bodoh haji entar ke Jakarta. Zaitun wa. NII. Ini kasih ragura kian ragura. Panji Gumilang wa. Ini haji ke Jakarta. Masuk ke negeri Islam. Kita sebagai warga NU Ahlus Sunnah wal Jamaah wajib mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia. Sia dasar Pancasila. Makin se ajaga Pancasila karetroan. Tentara, polisi, dan ulama makin. Lain negeri kapon goyang-goyang kapiwon. Pelajar-pelajar mahasiswa banyak se cekoki mungkin epa mabuk akabaya NII. Ketika lawan negara. Lambek DITI diperangi oleh ABRI. Mereka itu harus diperangi. Akan merubah bentuk negara Indonesia. Pancasila mereka final lagi. Cek bau engkina mutan. Ketuhanan yang Maha Esa. Tauhid. Tada pangeran angin Allah. Perkara lain Islam apa pangeran kasera pun terserah pun. Apa pangeran kabupaten cak nanti kawon. Apa pangeran kabungan nyo cak nanti kawon. Sepenting pangeran niku Allah. Lain Allah benih pangeran. Ini kan. Ini karena mana tegas tadi pangeran angin Allah mempertahankan la ilaha illallah. Nika yubuk ka khilafah ni ka 30 tahun tade pun Abu Bakar, Omar, Osman, Ali. Mari kenika pun ketika rezim kerajaan, ketika dolim. Kura siak kebuyan negara Islam kura amak mum ka Wahabi wa. Amak mum ka Arab. Ka Wahabi. Yang baca salawat sirik kan. Orang nikah sirik Wahabi. Wahabi ini kan tukang rampok jadi tukang kudeta. Wahabi ini kan ngalak Raja Hussein lah bagi rampok sampai dari Indonesia mabada panitia Hijaz pas teti NU. Ani ka para junan. Teti Wahabi ini kan golongan Khawarij. Ni ka ngapiraki orang wa. Orang macam salawat dari sirik kana. Khawarij kira. Khawarij ni ka Sayyidina Ali kafir, Abu Bakar kafir, Umar kafir, Utsman kafir. Orang ala kudusa raja kafir. Kafir kakabi. Muncak nasi Mu'tazilah injak ring ala kudusa tak kafir, keng tak mukmin. Beberat mah tak kafir tak mukmin, mukper. Cak nah lusunul jamaah apakun mukmin keng fasik. Mun atobet elang tu sana. Mun tak atobet masuk ke surga keng icak keluar neraka. Nikah lusunul jamaah nikah moderat nyai. Nikah paham Islam sebekta sareng para wali songo sema bode Isra Mi'raj sema bode Maulid nuzulul Quran kang kuwi napa kang kuwi ngaji pengertian ka masyarakat pendidikan ka masyarakat kita nikah ka pangeran pamapan ka bangsa pamapan ka umat Islam mapada mapan ka luar Islam pamapan ka negara pamapan ka pemerintah pamapan kan nyaman kan engkina punten kata tang kemapan parukun kan nyaman kan mun konflik kan tak lebur kan kiai tak rukun tak leburi. Si lebur si rukun wah. Tanang rukun bila ngumpak banyak abina. Ciring rukun. Mun keteng kan locot tanang apa tak bisa rajo umpanna kan. Mun rukun rajo umpanna kas kenyang. Kan nyaman mun rukun kan. Nikah ngaji ngecek kerukunan. Oh de kiai ngaji ti provokatornya. Agape perpecahan, saling cale. Kita ngalem Allah, ngalem Rasulullah, ngalem orang sesemak dek ka Gusti Allah. Tak usah ngalem selain pun. Saya tak cocok ka pangeran ci alam. Ngalem dek ka orang sekali buri sareng Gusti Allah.
Allah. Salat nyampung dua sasis Allah ben Rasulullah sampai apa esa. Makin banyak orang mapesa Allah ben Kanjeng Nabi yuriduna ayyufarriqu bainallahi wa rasulih. Orang kafir banyak berusaha mabisa ari Islam dari Allah ben Rasulullah. Iya tak apa-apa nur Allah King Muhammad tak usah nur Nabi Muhammad, nur Mirza Ghulam Ahmad wah. Ahmadiyah. Tak usah nur Nabi Muhammad kan beda satya Nabi anyar Ahmad Musaddiq wa Jakarta. Narima wahyu atas barung jana. Ada barung ayok ber nontawan. Wah nur Lia Eden wah Malang malaikat Jibril jana. Mabode malaikat apos-pos lah nase. Malaikatnya tak ngakan, tak nginum, tak tedung karena si apos-pos kaing adeg-deg. Kamu bini apal-pal. Tedung aja ilen ngaku malaikat. Mau beli malaikat aja ilen. Carpak tak carpak. Nurut Kanjeng Nabi. Akalampi nurut Kanjeng Nabi nutup aurat. Ada nurut Kanjeng Nabi. Mun tak lapar tak ada mun ada tak terlalu kenyang. Kau lihat tak nurut tak kenyang bener soto ben sate pal-pal boleh. Kanjeng Nabi pun ada bila nyaman ambu. Kau lebih ngakan bila nyaman nyimbu. Tak badai. Rasulullah ada tabu bagi telok. Siapa telok deeren, siapa telok inoman, siapa telok pak kosong ngening anyabe. Mun kaen tonton bila puasaan nase, aing tak bukan ngan. Bila nginum beleng kitengen. Banyak macem-macem. Kencing manis, kencing celok, kencing baik. Kencing batu, darah tinggi, darah muda, stres, liver, jantung, ginjal. Kurang banyak naring tujuan ngakan. Ibu-ibu ngatur putrana paut, saung anak saya ibu, embu dah 5 ibu sama ini. Anak nanya nyimbu dari kaya nggak mari beradunan. Nikah, cak Bung Karno, luar negeri banyak mati lapar jong. Indonesia pak tak ada sih banyak kekenyangan mati beradunan. Jadi nikah, Rasulullah pun ada orang kail 40 kali, cak dokter mengakan kail 20 kali, alos. Rasulullah 2 kali na dokter lebih hebat timbang dokter. Mun kaula mantara kadu wolok. Nah boleh pak polo pas nasi na bubu kengani barongki ada sompaan telo kelnyotan telo pering 5 menit beres mari ngakan adrop alhamdulillah sedopor tak milo innalillah anak pe yabi pun sing ngul-ngul kan gawon nasi kelnyot nikah mapan na Rasulullah nomor telok zakat napa zakat berkorban beli bensin teka Innova mobil lah pun tak ada bensin na sodoka tori motor kau le sodok kamangaran gopaan hampir 5 juta tentang kau lihat kok mati tengkir nyabu tak puluh 5 juta ya. Nomor 4 napa rema puasa. Tekak muturaannya rema locot tabrak mah lolo yang reng. Puasaan malah tak tabrakan. Nomor 5 napa haji aling-leng roda surban aling-leng roda aling-leng berapa kali aling-leng sampai dia pak kajeru. Ma aling-leng kapi aling-leng listrik aling-leng diesel aling-leng mesin kapal baling-baling aling-leng pabrik panci aling-leng ngepira. Bumi aling-leng, bintang bulan aling-leng. Mak petong kali. Allah kebe langit petok. Allah kebe bumi petok. Allah kebe swarga petok. Firdaus, Naim, Darussalam, Jalal, Ma'wa, Khuldi, Adnin. Neraka petok. Jahannam, Jahim, Lado, Sakor, Hawiyah, Hutama, Sair. Manusia petok. Sera, leer, dede, tengah, pokang, betes, tombet. Dari dalam keluar pepetok, som-som, tolang, orak, dere, daging, kolek, bulu. Bulu na pepetok iya. Obu, ales, bulu kecek, songot, jenggu, jika boleh kaplingan petok. Orang asojut petok, dei, tanang 2, to'o 2, soko 2 pelkok. Saya baca ayat petok, Bismillahirrahmanirrahim. Mata bismillah Fatihah wajib ki. Mun surat taubat haram. Saben-saben surat sunat. Tengah na taubat oleh maca oleh tak maca. Nikah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim mati mim. Alhamdulillahi rabbil alamin nun. Arrahmanirrahim mim. Maliki yaumiddin nun. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nun. Ihdinas siratal mustaqim mim siratal ladzina an'amta alaihim waladdallin nun mim nun mim gegek Fatihah lagi 7 ayat mun 7 ayat cakna ilmu sastra gurindam ya mun 14 ayat cakna ilmu sastra sonita we bilana laguna oma pasti 14 bait itu sonita we indah Fatihah lagi 17 kali sehari baca Fatihah bener si busan ubaira laguna arel we Luna Maya wah. Luna Mayit. Ada sih pusang.
Mukjizat Quran ni kan mukjizat. Dua mukjizat Rasulullah, setong Al-Quran, dua Isra Mi'raj. Tak ada si bisa niro. Bayangkan perjalanan Rasulullah dari bintang Pluto ke bumi. Ni ka 400 tahun, mun pak pesawat PP belum 100 tahun, Rasulullah lailan. Hebat tak hebat? Kan ni ka belum sing ngalincera. Keng ngalincera pentingan amit ka Pak Kapolsek. Insyaallah sanggup espais ben paisan. Mesti mati tengah jalan. Rasulullah lailan. Tak nampak samalam. Hebat. Milana leolena hebat kia. Salat. Nikah Isra Mi'raj merupakan peristiwa yang sangat kompleks. Pembangunan dunia, pembangunan akhirat, keadaan masyarakat, karakter manusia ada di sana. Dalam perjalanan Nabi. Saya tompak burak. Burak ini kacak nambah kaula. Sebatas mata mandang. Sekali lompat. Pas. Wah saluncaan. Pada najaran. Pada Nabi mak bisa santai nak gula. Ternyata cocok berbahasana. Burak ni bahasa Arab barkun kelapi. Ni kacak na ilmu fisika, cak na ilmu alam. Kelap ni cahaya. Cahaya punya kecepatan per detik 300.000 kilometer. Pada na arus listrik kena cahaya. Listrik odi ni karang kates tes odi di luar apa dengan terakna. Kerua kecepatan listrik sama dengan 8 kali keliling bumi. Bumi ini kaleng-leng ngapak polo 1000 kilo. Mun tak percaya aja meliput Jepang nak guna okor. Kamu nyawangi ke Amerika mau dul boleh 40.000 kilo. Bumi aleng-leng nika pak lekor jam. Padahal kau lebih pancingan mun aleng-leng numpak pesawat keliling bumi nika 40 jam buru dia pak. Kau lebih menumpak pesawat kurang Mekai. Ya tas kurang toles beri Amma, beri Pakistan, beri Karachi. Ini kayak tes toles ketinggian pesawat 33.000 kaki. Pas kecepatan pesawat per jam 999 kilo per jam. Padahal Surabaya Jakarta 1 jam, 1.000 kilo. Tetapi bumi leng-leng ngapa 40.000 kilo, mau numpak pesawat 40 jam perlu dia pak. Padahal bumi leng-leng 40 jam. Berarti leng-leng bumi lebih cepat dari pesawat. Engkina buntan. Subhanallah, maha suci Allah. Adat yang telah memperjalankan di waktu malam terhadap hambanya satu malam bektona minal masjid ilal masjid tempatnya Masjidil Haram di Mekah, Masjidil Aqsa Palestina. Milana tempat yang paling baik di atas dunia adalah masjid, tempat yang paling jelek adalah pasar. Saya paling coba pasar. Coba pancingan masjid beli pasar, cuma pernah tuh apa nak ni pasar? Lembur di pasar ni banyak dagang wah. Banyak nan mainan, banyak dagang. Kita naling lecek di pasar. Ngicok tempengan di pasar. Ling pacaran di pasar. Burombu di pasar. Masjid ya tempat orang asojud. Orang asojud orang sesemak ke Allah. Akrabuma yakunul abdu fis salati sajidun. Orang saya paling semak ke Allah dalam salat orang saya asojud. Milana masjid tempat orang semak ke Allah. Rasulullah pas semak ke Allah berangkat dari masjid ke masjid. Masjidil Haram Mekah nikah kencerna asalat sekalian lebih utama tempeng asalat masjid jami situ bondo 100.000 kali. Mun Madinah 1.000 kali, mun Masjidil Aqsa 500. Teti Masjidil Haram nikah korbina, Masjid Madinah anakna, Masjidil Aqsa kompoya. Masjid Sidbondo piokna. Musalla karep Mekah ya. Nikah musalla karep Mekah ya. Asampung kasih Mekah. Lerak musallana. Masjid Milana orang tuju masjid itikaf oleh kenceren. Orang siap bangun masjid itunya pagi ya akhirat bekal bangun lagi istana swarga. Mun tadi istana na tegak masuk ke swarga titi bambungan bagi. Masuk ke swarga tadi istana na bambung tak nyaman dan. Mun terus tak bambunga bangun masjid. Orang mun atena itunya asampung ke masjid ya akhirat pagi bekal enaungi sareng Gusti Allah. Gusti Allah, enaungi sarang Allah, petok golongan sebekal enaungi, yang antara na orang si Athena selalu asampung ke masjid, artena lebur asalat berjamaah lebur itikaf, kong langkong bila para jika bulan Ramadan. Ini kaling deng petong kali. Anak apa aling lima kakacir, karena ate beri kacir, ate ben kakbe, cek sampai apesa, sampai mate tanya hina, wa ma kiblatuka. Nah apa kiblat sampian? Tu kakak besapen arif al-Ka'bah tu kiblati. Bisa jawab. Mun tak pernah bejeng, kembali tak beuna lumpuk ke mana? Kin tak bejeng. Wa ma kiblatuka awak ekopur dah. Pacak korban malaikat. Kayak gini punten.
Nika, anapa mak kacer cak ilmu alam atas nika dejei. Coba kamu abu pun peta atas deje. Kacer ingat nika, tetiring atawab ingat cilina bumi. Bumi acilen ka timur, are ka timur bulan bintang pada. Karena pada tak nabrak ning atawab pada cilena. Tadi saya tabrakan. Saya tabrak pulang-pulang wah. Orang don dosa ada teh medena lah. Kini kenceun kanjana lah. Sing teu nyalen teu. Milana apa pada, visi persepsinya apa pada. Wa kunu ibadallahi ikhwana, tetiap nak kabulan Allah sia taretan. Anapa mak sumusuan? Benih kabulan Allah jara kabulan nafsu. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa? Apa tak tahu bak Muhammad ka orang siapa pangeran ka nafsona? Wa adallahu Allahu ala ilmin. Ilmu na tengki salangi keng epakasasar sareng Allah. Tak leh hidayah dari Allah. Ada medese bebulangan cacana orang tak dingaki kapi. Karpa tibi nika kardiman karena tibi or nyaman. MKD manusia karpa tibi. Nika cek ngalak karpa tibi manusia ya. Tore apa ngiran dek ka Allah, anabi ka rasulul, Islam ka gebay aga, cak pangeran ka nafsona, anabi ka perasaanna, akanlah ka gebay agamana. Latifatul nafsi nika yakal. Melana nafsu nika banyak kaya dengan nika parajunan. Teti orang apa pangeran ke Allah patunduk ke Allah atau rok kanjeng Nabi kapi tunduk ke pangeran. Bintang bulan tada sitabraan atau ocak ke pangeran. Islam toro ocak ke pangeran. Kau lebih ajunan toro ocak kia ke pangeran ngireng Rasulullah cak norok nafsu tore. Mun norok nafsu atokar bentrok norok nafsu tore apa pangeran ke Allah. Paungkuan apa pangeran ke Allah. Arapa mak torok nafsuna pola nata ikhlas ro ibadana. Mun ibadah ikhlas karena Allah terus nyari ridho na Gusti Allah. Burak ni kabila ongko sokona si aja pandek. Si budi lanceng teti tak hujeng si numpak. Mun pada lanceng mental. Bila toron si budi pandek si ada lanceng. Mun pas pada lanceng nucing numpak. Teti stabil. Artinya napa bila ka ongkoan sos sabra si ada pa pandek pa banyak nyon ka pangeran. Mun sosa ceget tengah malam nyon ka Allah wan. Cek ada boleh kata tangke, sorak ben tatangke na, kimun tatangke lebur tu kasih baci, hubu dalam keleng kita maleng, ngocak itu nak tulat, cek ujik ke bila keleng duan, tak kira buka kabel lo talangna, siapa tanang wakat tas balolo, bila keleng duan, sambil keleng dari mastawati pindir wah, masuk buan tak mau ni kan wakar kenceng wah, bisa kirana, kesempoa, wah bila sosok kata tangke na. Api dato kapi gulang gitu maleng keng tak ngucap tulat cela bela ka orang mun sesa mun punga pangiding tatang kena mangkenten mun sesa ka boleh tatang kena mun punga maketek bila banyak pesen maketek takut yang cemi mun banyak pesen ngincem ka tatang kena pura-pura kan di pesen takut yang cemi bulana ni ka akan kenapa akan mutak tu lagi mutak ngakal sila LKI lan colok no EPP na malempung kan suko na buntaran ka malekok ni. Wah model monyet dia. Kira bunten. Mutak mengakan suku mereka anu kok. Lekuk tangan lekuk. Dia sekali PP nama lempung bukan aja nih. Ya monyet dia. Nika para ajunan. Nika orang mun Islam atunduk dek ka Gusti Allah. Mun tunduk Allah wa kunu ibadallahi ikhwana. Tetiap nak bulan Allah seataretan. Kira bunten. Montro tetiring ataretan tore teti kabulana Allah teti hambana Allah ibadah ka Allah pa ikhlas ka Allah mun tak ikhlas ke dika pun tanda rukun kina bunten rukun tak lebur reng tua wi tak rukun anak tak nyaman ten tore pak ben mak mun potokar anak na seneng na bunten tak pernah bunggona pernah tatangke engkiun pernah tatangke pas pernah langker nyaman mun pas sabu-sabu dikaburukan hum napa pak na ben mak na bulan tak akor bila anak pak ben mak ni kapak akor anak malay pernah romana tu kadang boda anak kia lebur teti provokator pak ben mak na menato karya tu belentar kapak na mak na cale terus lepe cera di paknya belentar kapak na mak na cale oleh pece mak na berajunan yang kira bunten teti tukang tungap dunia tukang nyari pesi wah ani kan dia dosa disai cale dia dosa dia cale napa sih kalau terus pesi wah dua tak lebur gina bunten saya pesen gina bunten teti kiai cak sepesian. Ibrii alhamdulillah. Tak ibrii innalillah. Kan balik ikhlas karena Allah kan. Innalillah. Yang kita munten. Nika suka dukanya teti molek nika macam-macam.
Tukadung jauh dia bekerja. Ada kenik nang rajunan. Bodoh semak raja te kontainer ya. Dekadeng tadi pesen nak amplop malolo rajunan. Kalau pai nyabuk paling rajunan. Tak usah ngosok tene kan. Bodoh kiai bulan bila amplop malolo bucak. Ini kata usah. Si penting ikhlas pun. Mesti bodoh di kontainer. Tak usah nyari ke nikah. Ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Ngelo abakna dek orang saya tak minta apa wah. Engkina bentar. Tak sepesien. Orang jadi oleh hidayat dari Gusti Allah. Mada pak pas pancingan atau oleh hidayat. Saya mada pak oleh kencaran lebih bagus itu bentuknya bensa sena. Kan saya kan. Bade sia torok kata bun Allah. Iya penderu kun dia nyaman dia. Mun atau tak lebur. Engkina bentar. Mun kata mun solat. Engkina bentar. Karena sataretan, cek pun kaji Nabi mun sataretan paling setong beten. Bareng mas setong beten. Bila sakit beten, norok sakit sa beten. Kiki sakit, norok sakit cetak. Ini munten. Mun boder sakit kiki cetok patokan. Cetak kang ngeder berajunan. Engkina munten. Tabuk sakit lapar sopo aja lentongkeng tojuk tanang ngumpak colok nang ail kenyang. Soko tatandung lesan innalillah tanang ala mira rukun. Napa boder yang tatandung apisuan ka sokona. Tatandung buta tak ngabes betul bentor ngucak saya soko mata nabek nah saya buta ya petel sokona tak rukun dua parukun pada tanang dua rukun sekangan alim baik ada sekacir kabudi kan agaya sekacir kade sekangan kabudi kan indah cok repuan sekangan kade otak kade cakok lah kan mak marah robot paculuna sekangan bagian ngakan sekangan bagian minum sekangan bagian niken sekangan bagian nulis sekacir rukun pasukan kuning. Iya cer buat na bagian apresian je. Tina persia cer kok lagi na aing oh nyaman kerja sama kerja. Saking bila persen siam ya cer mi bau nase alak sabun kok lagi na aing laki mun sekarang. Pun tak rokok nyelok tibi. Iya lah nyelok tibi dah sakali sedeng original. Anika. Cok marah kopeng korpong koran. Islam ni kabarin setong bangunan, berapa bangunan? Ya sudah tubak do. Saling mempertahankan, bodoh botoh. So makurai mapan, bodoh botah, paleser, osok, reng, genteng, eseng, epian, rukun, nyaman, tenang, aman kenungi. Coba cangkehnya teluan, tak rukun, kerujuan, empat lebih Roma kalau. Beto etana, genteng di atas, beto rukun, genteng tenang. Mun beto iri hati, teng toron ban di tanah, kalau bengkok. Jangan genteng, lu toh, engkau tak di tanah, tak bensarom ban di atas toh. Engkau nerujian toh. Teti patenggi, teti polisi, uji kok toh. Teti DPR uji, siapa nguji? Pabuk tepuk bendreng bagur kok. Mari dia, cetak sakit tengah saya. Mari cetak, cemur telur panas saya, cak nak genteng. Mari cemur, bedetrak muak kaju, cak nak kok demaah, engkau yoper. Lulus ni atas ngapora ya, cak nak genteng. Teng ni atas cek tang mahatang teng. Arapa, mun keker kababa teti tambikan, tak ada tas pole teng. Teti apa? Lampe naduk teng, oh yongku. Pemimpin kudu ngaste, teng. Yang kira punten. Mun ngastete yang kui bermasyarakat. Mun tak ngastete tak gendai. Tekak niat tas tak mahatang. Mun tadi saya kan kau seunan situ. Cak nak genteng. Mun tadi saya kapanasan situ. Cak nak genteng. Kayak ini mendeng reng teng. Ciknya banyak bentar teng. Mun tadi engkau telebusan tapi teng. Cak nasi pako. Tokar dua lah. Engkau tekak ni gini banyak parlona. Mun tadi saya sasal kakapi situ. Cak napa ko kayak di menosok sini gini banyak bentana apa ko je mun tadi osok pako kacirak kau nah osok nungkok ka paleser nungkok ka sasaka ka res ka tanah manusia dari tanah bakal abadi dek kata kullukum min adam wa adam min turab tapi dari adam dari tanah tadi piteuna ring Arab ben ring ajam piteuna takwana dek ka Allah manusia cakna atena, ate cakna esena, esse cakna sampunganna. Asampung ke Allah mulja. Manusia menikah kebai. Asallah falyanduril insanu mimma khuliq. Pikir manusia dari apa buat nikah kebai? Khuliqa mimma inda fika kebai dari air mancur. Dari telur. Telur rasera, telur oreng. Malarang pun telur ajam, larangan telur gemek. Telur ajam saibu karus eka jemu. Telur gemek 500 kayak bakso. Mun telur orang kayak bakso saya ramlia. Tadi rekena. Saking ajam gemek amurjaan manusia. Walakot karam bani Adam manusia paling mulja. Padahal telur ajam.
Tapi paling mulja manusia. Cipta sareng Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Engko agabi manusia yang ketetian si paling mapan gagak mancing. Mun embi arangka. Manusia arangka bisa kia. Nah boleh malam Jumat benyaring arangka. Agentang bisa, napang bisa, jerukong bisa, jerekang bisa. Coba jerekang bu, gagak. Mun manusia itu top aurata gagak hi. Mun embi akotang tatu. Mun reng bini tak akotang merembi. Embi asal lebar tak lucu. Mun orang tak asal lebar merembi. Embi sosona bebe. Manusia ya tas. Mun merembi bo nyusua bo. Ayo buru kakap ini ayo. Mapan tak mapan manusia. Asyukur dek ka Gusti Allah. Thumma radatnahu asfala safilin. Manusia bukan ipaboli dek aspal. Napa aspal paling mabena sapilin semabe-mabe amabeun manusia. Ulaika kal an'am. Manusia pada na keben belhum adal, bahkan lebih coba tempeng keben. Engkina punten. Tore keben dan kerengan ngakan ajam duan kenyang buru kapungan apreng. Mun reng kerengan sia songkoan epekul ben kandengna. Tak milo renga. Kancil ngakan temun sakadebeng beburu ke alas. Mun kancing sia songkoan be 1,5 hektar yabi samalam. Engkina punten. Nika manusia keben reng kerengan museng mutak. Nika mate matana beri leker sabek pasir putih sagami ibu saya ketebu harus. Mun orang beri leker ya. Bedi kaca pekol jual buru kakap bisa ngale. Siapa kini kau titik endang salempet. Oh bunga desa palongku nak kabungko ngki palongku ketepung ngatakai apa suan go. Mak kurang ngajar nak kan dia. Napar kena manusia illal ladzina amanu kacepana orang seiman atena asampung iman ke Allah, iman ke Rasulullah wa amilus solihati alaku amal bagus nyonto dalam pandangan kanjeng Nabi falahum ajrun ghairu mamnun kenceun tak kepeke. Nabi orang si paling mapan imanna. Rasulullah orang paling takwa ke Allah. Kasamangken 1400 salikur tahun sedana pakun karamat astana. Mantri pada Pak awan jingan iki. Tahun sau jauh Sunan Ampel Wali Songo Ki Halil 10 tahun 50 ebis Wali Songo kulak kuntar kampel reng ngaji posak siangnya reng tahlil banyak lemah reng maca Quran pak lekor jam reng tak tedung yampel reng mati banyak tamu ya si odi tandi tamu maleng si datang ni kamuljana orang mun ongkuan apa ngiran ke Allah ongkuan ngiring Rasulullah cita-cita anak ke akhirat benih pera odi na mulja sampai ke kuburan ne pakaramat Seraki Hasan Ginggung Seraki Zaini Munim, Seraki Hamid Pasuruan, Seraki Halil Bengkalan, Seraki As'ad, Seraki Samsul, Astana Karamat buat banyak ring maca Quran. Kopur bila tak buat, tompok kaula, pongan nimbi kacang orang. Muni jeru, sape rajaan. Celatong malolo. Ni kamuljana orang, mun ongkuan apa ngiran dek ka Gusti Allah. Nika parlo na kaula ben ajunan memperingati lahirnya. Pun apa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tetia kabulan Allah mantir tetia orang semulja mungku Allah wali na Allah mak teti wali ngabula dak Allah ibadah dak Allah ngabdi dak Allah selama odina tak pernah peke atena apung sampung sareng Gusti Allah ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun manusia kapia ayyuhan nas budu ay wahidu iman ke Allah beuna kalau ben tauhid ngaku tadi pangeran angin Allah namun iman pas Allah cek ke pege dikir sampung yatena cek pege pangeran ke Allah terus adikir ke Allah pangeran sia ke beuna pangeran sia ke umat sebelumna beuna apa perlu na iman malih teti orang sia takwa ke Allah orang takwa nika orang sia iman dek ke Allah orang tauhid ngaku tadi pangeran angin Allah syariat juga ya ayyuhalladzina amanu orang sepada iman kapi kutiba alaikum wajib bagi atas bakna asyamu apa puasa syariat ya ni kama kutiba sebagaimana puasa wajib bagi alal ladzina min qablikum atas orang-orang sebelum kamu napa tujuan puasa la'allakum tattaqun syariat paling tering takwa tak bisa takwa mun ta salat tak bisa takwa mun tak puasa, tak bisa takwa mun tak zakat sesoki, tak bisa takwa mun tak haji semampu.
Teti orang takwa kudu ibadah dek ka Gusti Allah. Orang takwa kudu iman dek ka Gusti Allah. Orang takwa kudu cinta dek ka Gusti Allah. Orang takwa kudu selalu adzikir engak dek ka Allah. Milana kau udah pancingan mantir bakti orang saya takwa sareng Allah. Bila takwa odikna bakal mulja. Inna akramakum indallahi atqakum. Kanjeng Nabi orang si paling mulja. Astana bakum karamat. Orang takwa palingi pertolongan Allah. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa orang si takwa ke Allah, apa yang menjadi kesulitan hidupnya bakal beri jalan kempang sareng Allah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Rezeki dah bakal datang tanpa disangka-sangka. Datang. Tak usah bitong. Para junan. Ini ke orang takwa. Nomor telok orang takwa ke Allah, pagi akhirat bakal oleh suar ke uiddat lil muttaqin. Suarga nikah bakal ikenengi orang-orang si takwa dek ka Gusti Allah. Muslimat terotetia orang si ahli suarga gina bunten. Salat apa iran ayyu mamraatin salat fardaha wa shamat syahraha wa ata'at zaujaha wa ahsanat farjaha kilalaha udkhulil jannah min ayyi babin syi'ti. Ring bini di maabai, tak ring dirua, tak ring tenggira, tak ring mangarana, tak ring gelugura. Mun asalat, mun apuasa. Apek te karakana, tak usah zakat ben haji. Salat puasa, apek ta karakana. Aja ge kabekna bila tak ada si lakina. Cok pada na bebini pancer, si laki alako, si bini alakoe. Kerus cobi ke. Banyak tekocek ngamprah. Anika aja ge kabek. Apek te karakana, apalagi bulan Ramadan, saparing bini siapek te karakana bulan Ramadan, Allah aparing kenceren, pada ben kenceren saya bagi ka Siti Asia, ben Siti Maryam epuna Nabi Isa. Kan mapan kan? Sakut misem. Rasulullah atua ya Allah, abdi nyon raksa Guste, nyon lindungi Guste dari orang bini sema obenan ring laki sabluna bektona oben. Nika. Pas itu, bitong oben na 17 biki beran. Rajina 11 umur rasa bila telok oben na 17 tak tanggal. Mungkin tak usah bini dua, bini setong umur saya ket oben kaya elong-elong. Bebini ang pumarut kirana. Bila na ring bini si mapan ring saleha. Mun iya bos benerakana, ma seneng, ma cimper, mun sekut misem, si poti teleng pole. Burung si poti teleng pole. Serak muda. Anika. Mun misem ka ada kenjiran sa polo, deki bapak-bapak Paleman tuluy buka labang. Hihi, sa polo Laku na datangi sabo aku luar hihi di polo. Sadu malam hihi di Makassar peti kakak ni kok. Oleh kencaran ring bini mun misem terus si laki mas seneng. Si kaso lempo si ada elang. Si mica iro buah nyabu na beli pole. Anapa misem malolo si bini. Mica ibro capo epe semi indah mica e. Anapa misem malolo. Menekuk kada kencaran na du bolo. Menekuk kada. Mak baca mas. Ojen enten dilap pun wakili pasal lap du bolo. Pas siom ka ada pada nanyum hajar aswad. Entar kamu kadu koro juta terus kejaran si pada tak usah repot si Roma pal-pal dulu. Kor bini na tibi kor laki na tibi makin banyak elong selip pulang banyak tabraan. Mun ngacek ka ada malam Jumat. Makin malam Jumat ya. Mun ngacek ka ada pada na ala ko haji telo kali. Lambok bede kiai umur 100 tahun saya itu rajina. Entar kasantrenan morok. Engkau nyai nama te jong marek beda para bentua engkau abinia boleh matur santrena ajunan pun sepo kiai mak repot araji boleh tak pun santrena jago tu kagena bak nek tolok na jong arajeri apa ta engkau abini beni nafsu bun sahut jong kencerna ibadah takut luang bak nak lepai ka budak kanjeng Nabi 2 rakaat ibadah na orang si abini lebih utama tempeng tadi bini 70 rakaat jong usapora na kiai kalupai ka hadis ni ka kiai pas komplain mun 2 kiai terus pak bolo mun pampak kari ngaliaki mun lelemak kari ko teman nah si tua tak boleh jangan ko teman si tua oleh ring laki araji pampak mun ring bini tale alaki lebih dari set mun laki na telo lele bun sapa elong ka cileu deui na ka cireje tangke maka timur urunan kirana mara terminal warajunan nikah mapan na Islam siput ka Rasulullah pas bode santri tua para ben nyamana Endan Zubaida bode Endan bode kat bode bekalan saya perak serat tat Arwah tang kiai, belum cak kiai, kau udah parah, bentar cibut yang dua lah. Cak nasi ustad tak tekak tua yang penting kan rasanya bung, rajinan. Awas buat namun tanda, kok ilmu lah dari beliau buat dari kok cabut tola, tak teori buat kian. Takut cabut tola, mungkin pun rajinan. Mari pak kabin, tepat malam Jumat kiai nak buka kitab pas lun ya kiai.
Sapa-sapa ring bini ngacut kadek kalakina malam Jumat padona haji 3 kali. Ngucaknya enak haji ambil telukan rayunan. Duh tate dung para siang ngiding cuma munyi 3 kali. Nang. Si sapa-sapa tak elak, sapa-sapa ring bini ngacut kadek kalakina malam Jumat padona haji 3 kali. Nggak bisa hicem kari sacem sa bugi tarhem. Jumat boleh kari betong hari menjak beda-bekto tobik kiai na rayunan. Anak pia haji kiai na rayunan. Cak nasinya enak betul nak haji nyaman jawannya. Nggak tahu nduk boring kau kerajinan. Pas kalakun udah temuruk kiai yang buat labung haji apa boleh kiai. Karena ibu bini biasa kan yang kan haji apa boleh kiai. Tak boleh sana tu malam satu. Anak apa kiai? Kapan larosak? Lo kali semalam tak kalah ngeruntung kiai na. Wa fi but'i hadikum sadaqah. Ring laki mampu ngasih laki kencer, si bini kencer. Ring bini mampu ngasih laki juga kencer. Ken kaya we. Ken kapan rosaknya. Dari pangacin mangkin mantri raja manfaata, mantri raja barakana. Pancingan kaula mantri panlanjang umur sareng Allah. Mantri bak bulan Ramadan gi. Pancingan rizki na mantri parina murah sareng Allah. Mundi otang mantri parina jerah. Anak kita mantri patria anak sesoleh ben solehah. Rumah tangga mantri parina bahagia. Sakadin toh mantri manfaata. Kurang binanya maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.